Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Лагьана кӀанда, экономикадин, социальный ва маса рекьерай виликди камар къачузвай, гьар са югъ лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанвай чи райондин уьмуьрдикай кхьенвай хабарар, материалар сайтда гзаф ава. Гьавиляй чун абурукай лап важиблубурал куьрелди акъвазда. ИкӀ, алатай гьафтеда Сад тир Россия политический партиядин райондин отделенидин гьахъ-гьисабдинни сечкидин конференция кьиле фена. Анал и партиядин чкадин отделенидин секретарь Нариман Абдулмуталибован гьахъ-гьисабдихъ яб акална. Политический совет, контрольно-ревизионный комиссия ва республикада кьиле фидай конференциядиз делегатар хкяна. Эхирдай вирида сад хьиз сесер гуналди партиядин чкадин отделенидин секретарвиле Нариман Абдулмуталибов хкя хъувуна. Сайтда хабар гузвайвал, Сад тир Россия политический партия тешкилайдалай инихъ 15 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедова Кьасумхуьрел агьалияр кьабулна. Вини СтӀалрин хуьруьн территорияда кьилдин инвесторди вичин сметадин къимет саки 400 миллион манат тир инвестиционный проект кьилиз акъудзавайдакай чна виликрайни хабар ганай. Сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда Паласа обществода къелемар цаз эгечӀна. И вакъиа халис сувариз элкъвена. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин министерстводин набататчивилин отделдин начальник Агьмед Расулов, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов, са жерге жавабдар работникар, республикадин ва райондин массовый информациядин такьатрин векилар, райондин культурадин дворецдин музыкантар, манидарарни галаз багъ кутазвай чкадиз фена, анал шадвилер тешкилна, суфраяр ачухна ва кӀвалахар кьиле физвай гьалдихъ галаз таниш хьана. Мукьвара Чуьхверхуьрелай тир гзаф мегьрибан дишегьли, 1979 лагьай йисуз СССР-дин Верховный Советдин депутатвиле хкягъай Абидат Рагьимхановади вичин 60 йисан юбилей къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Абидат Рагьимхановадиз юбилей мубаракна, алхишдин гафар лагьана ва райондин администрациядин гьуьрметдин грамота гана, хабар гузва райондин сайтда. СтӀал Сулейманан райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр агьалийрал агакьарунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва важиблуди я. И кар газетдин 62 лагьай нумра кӀелайла мад сеферда якъин жезва. Нумра 26 лагьай ноябрдиз Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин министр Мусаэфенди Велимурадова райондин администрацияда агьалияр кьабулуникай кхьенвай чӀехи, са шумуд шикилни галай макъаладилай башламиш жезва. Адай аквазвайвал, министрди жуьреба-жуьре месэлайрай 14 кас кьабулна. Массовый информациядин такьатра хабар гайивал, Россиядин Федерациядин Президентдин указдин бинедаллаз Сулейман-Стальский райондин суддин судьявиле мукьвара Лейла Акимова хкяна. Идакайни газетда гегьенш макъала ганва. Милли сенеткарвал — им Куьредин хабарар газетда эхиримжи вахтара ачухнавай цӀийи рубрика я. Ада кваз акъатзавай материалриз кӀелзавайбуру игьтияжни ийизва. Чун рахазвай нумрада и рубрикадик кваз акъатнавай макъалани важиблу месэлаяр къарагъарзавайди ва итижлуди хьанва. Кьилди къачуртӀа, ана районда гамарни халичар харадай фабрикаяр амачирдакай, чи хуьрера милли сенеткарвал чидай дишегьлийрин кьадар лап тӀимил хьанвайдакай ихтилат физва. Гьа са вахтунда макъалада районда милли сенеткарвал, кьилди къачуртӀа, гамар, халичаяр, сунгулютар хурунин кӀвалах кӀвачел акьалдарунихъ инанмишвал ийизвай крар, инсанар авайдини къейдзава. Мисал яз, макъалада Зизикрин хуьряй тир гамарин устад Узулифат Ашурбековадикай ва НуьцӀуьгърин хуьряй тир Закират Мегьамедовадикай, абуру харазвай гамарин чешнейрикай, сунгулютрикай суьгьбетзава. Мукьвал йикъара муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов районда цӀийиз хкянавай жегьилрин парламентдин членрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гуьруьшдал общественный цӀийиз хьанвай тешкилатдин везифайрикай, райондин вилик акъвазнавай месэлайрикай ачух ва метлеблу рахунар хьана. Жегьилрин парламентдин членрини къиметлу меслятар къалурна, теклифар гъана. 1 лагьай декабрдиз СПИДдихъ галаз женг чӀугунин вири дуьньядин ва 3 лагьай декабрдизни вири дуьньядин инвалидрин йикъар къейд авуна. Абурухъ галаз алакъалу яз газетда райондин центральный больницадин отделенидин заведующий Саид Саидован ва районда кардик квай агьалийриз социальный жигьетдай къуллугъдай центрдин пешекар Азизовадин макъалаяр ганва. Кьасумхуьруьн сергьятдай фенвай Мамраш-Ташкапур республикадин метлеб авай шегьеррикай къерехда паркунин эцигунар давам жезвайдакай, районда гриппдиз акси рапар язавайдакай, Цмурдал Шайдаеврин хизанди эцигнавай гъалибвилин музейдин кӀвалахдикай, КӀварчагърин аялрин бахчадин тербиячи Бедиржигьян Меликовадикай, гьакӀни спортдин хабарар, Руьгьдин хазинадай, Куьн патал, аялар рубрикайрик кваз ганвай материалри, Сельсовет Касумкентский хуьруьн поселенидин администрациядин информациядин хабарри, малуматрини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 48 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетдин и нумра Сулейман-Стальский райондин кьил, районда кардик квай терроризмдиз акси комиссиядин председатель Нариман Абдулмуталибова Терроризмдиз ваъ рубрикадик кваз ва Чун чи кьисметдин сагьибар жен кьил алаз кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Макъаладин лап сифте кьиляй кхьизвайвал, камалэгьлияр, зурба шаирар, бажарагъар, чӀехи алимар, Россиядин ва социализмдин зегьметдин игитар, генералар, композиторар акъатай райондиз гьахълудаказ арифдаррин макан лугьузва, абурал халкьди дамахни ийизва. Амма гьайиф хьи, эхиримжи йисара майдандиз акъатнавай 21 лагьай асирдин тӀегъуьн тир терроризмдин ва экстремизмдин чӀуру гьерекатри халкьарин рикӀерик къалабулух кутазва. Макъалада районда хьайи чӀуру кӀвалахрикай, гьа са вахтунда терроризмдиз акси комиссияди тухузвай кӀвалахдикай гегьеншди суьгьбетзава. Лагьана кӀанда, макъала метлеблуди, гьар са касдиз герекди хьанва. Са обзорда адакай рахадай мумкинвал чаз жедач. Гьавиляй за гьар са касдиз и макъала кӀелун ва менфят къачун меслят къалурзава. Лезги газетда хабар гузвайвал, мукьвара Дагъустандин сифтегьан меркезда, Буйнакскда шегьердин 150 йисан юбилей тамам хьуниз талукь тир мярекатар кьиле фена. Анрал рахай Дагъустандин гьукуматдин Халкьдин Собранидин жавабдар работникри къейд авурвал, Буйнакск пара итижлу кьисметдин ва баркаллу адетрин шегьер я. Юбилейдин гьуьрметдай шегьерда шахматрай, теннисдай, футболдай, кьезил атлетикадай акъажунарни кьиле фена. Махачкъалада Дуствилин кӀвале Россиядин гележег дидейрин гъиле лишандик кваз кьиле фейи районрин уртах форумда Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова, СКФО-дин вири субъектрай, Москвадай ва маса шегьеррай атанвай 900-далай виниз дидейри иштиракна. Зурба мярекатдин сергьятра аваз, государственный ва общественный уьмуьрдин вири хилерай дишегьлийрин активвал къалурун истемишзавай месэлаяр веревирдна. Лезги газетдин нумрада Сад тир Россия партиядин председатель Дмитрий Медведеван общественный приёмныйдин Дагъустандин отделенида Россиядин Федерациядин Госдумадин депутат Абдулгьамид Эмиргьамзаева сифте яз агьалияр кьабулайдакай, Дагъустан Республикадин карчивилин ва инвестицийрин рекьяй агентстводин руководитель Башир Мегьамедов Мегьарамдхуьруьн райондин хуьруьн майишатдин карханайрин кьилерихъ ва карчийрихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай, Дербентда шаир ва гьикаячи Забит Ризванов дидедиз хьайидалай инихъ 90 йис тамам хьун къейд авурдакай, Дагъустандин Дуствал ансамбль Санкт-Петербургда кьиле фейи Сад цавун кӀаник фестивалдин гран-придиз лайихлу хьайидакайни хабар гузва. Газетдин и нумрада журналист Нариман Ибрагьимова республикада яргъал йисара жавабдар къуллугърал хьайи Дуствилин ордендин сагьиб Шагьидин Рамазановакай, журналист Мердали Жалилова Дагъустандин халкьдин духтур Азедин Эсетовакай, илимрин доктор Надир Загьирова Дагъустандин хуьруьн майишатдин илимдинни ахтармишунрин институтдин сад лагьай директор хьайи Ферид Кисриевакай, газетдин корреспондент Мегьамед Ибрагьимова жегьил математик Эседуллагь Салагьовакай, журналист Нариман Къарибова къадим Дербент шегьердин музейрикай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лезги газетдин 12 лагьай чин чи спортсменри дуьньядин ва Европадин чемпионатра къазанмишай агалкьунрикай, абур хайи ерийра шад гьалара къаршиламишайдакай, гьакӀни Кьиблепатан Дагъустандин шегьерра ва районра кьиле фейи спортдин акъажунрикай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбурун неинки республикада, гьакӀни къецепатан уьлквейра кьиле фейи важиблу вакъиайрикайни хабардар ийизва. И газетдин 15 лагьай чина Дуьньяда рубрикадик кваз ганвай материалра Кубада, Сирияда, Иранда, Украинада, Къазахстанда ва Америкадин Сад хьанвай Штатра эхиримжи ругуд йикъан къене хьайи вакъиайрикай, жергинин гьерекатрикай, ажайиб крарикай гегьенш материалар ганва. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Абуру гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминардайдал шак алач. Эхирдай ихьтин са кардикайни лугьуз кӀанзава: 2017 йис патал газетарни журналар подписка авун давам жезва. Гьелбетда, ни гьи газет-журнал кхьидатӀа, им гьар са касдин хушунин кар я. Амма чахъ кхьин тавунвай къанунар руьгьдин викӀегьвални хьун лазим я. Зи фикирдалди, Сулейман-Стальский райондин гьар са агьалиди сифте нубатда райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газет кхьин лазим я. И газет чи кӀвалериз хквез, чун гьар са кардикай хабардар ийиз мукьвара 85 йис тамам хьана. Газет подписка авунин къиметар адан кьуд лагьай чинал къалурнава. ИкӀ, гьар са касдивай 2017 лагьай йис патал Куьредин хабарар газет йисанди почтунин отделенийрай 575 манатдай, редакцияда анжах 300 манатдай кхьиз жеда. Подпискадин карда куьне чаз куьмек гудайдак инанмишвал аваз, чна райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.